In ni tomat. Hein, ou la vi, ma fé in ni tomat. Pa in ni zèf, in ni tomat. Hein, koman sa va, Milien ? Trankil, trankil. Hein, ou lé bien ? Donk, ou di, mé a shak foi k'ou ariv la, ou komans avèk lay, zoignon, an atandan ke lé zinvité i ariv. Bin, ti done amoin pou fé, mi fé. Ba, ou pa, ou di amoin, ou koné kosa i fo fé pou arivé. Ah, bin alor, donk, eh, la fine ariv labitid, sa. La fine ariv labitid. Hein. Tu vois, olié pèrd lo tan. Ouais. Atak tout de suite. Atak tout de suite, bin, hein, zordi, Calix la fé tèt koshon, mi koné pa koman li la fé sa. An sivé, an masalé. Mas de koshon. Hein. Parske lé zosé, sa. Bin, la tèt de koshon. Alor. Hein, sa, sé Alagama la dézosé la tèt, la anlèv tout lo zo dedan, tout, i rès ke, bin, sa ou vien voir la, é... É ou la fine romark sa, dé troi... Mi koné pa si mi manz sa an se moman, hein. Eh. Mi èm pa tro, moin. Dé troi demoun la fine vi ke, bin, kan i gard dé troi moun, i gard dé troi moun, bin, té gard tèt koshon, hein. Fini sa. Di té, ou néna in tèt koshon, bin, ouais. Té gard la tèt koshon, gard sa, té, sé in tèt koshon, sa. Bin, sé in lèksprésion sérié, sa. Ouais, lèksprésion sérié, sa. Sé in lèksprésion kréol, sa. Ouais, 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 ouais. La Rényon, i... Apré, nou néna in ti pintad, mé pintad o konbava, fé de fason tradisionèl rényonèz, sétadir in sos kréol o konbava. Sa, sé Bernard ki sa fé in instan. Épi apré, bin, Calix ki va fé la tèt de koshon osi, va fé osi dé ti bégné de poulé, poulé kroustiyan. Hein ? Poulé Christian. Poulé Christian. Parske son frèr i apèl Christian. Christian. Voilà, poulé Christian, hein, lé bon, hein. Épi apré, Christian sera la osi, li va fé in ti sardine pou sak lé an karèm. Parske li lé an karèm zordi. Alèz. Ah, moin, mi lé an karèm, moin. Bin oui, ah, toultan. Tou lé zour, 24 sur 24, mi lé an karèm. Lé bon. Ok, mi lès aou alor. Lé bon, lé bon, lé bon. Alé. Ouais. Alé, la, Calix arivé, ékipé avèk son bandoulièr, hein, son BRTL. Calix, sé pa ke son BRTL. Koman sa va, Calix ? Ou lé bien ? Hein, lé bien. Ah, ou kuizine zordi ? Eh bin. Atann, ma alé oir in kou bann la, moin la. La pou ralé, ah, la ralé in bout la viann, la. Ah, lé bon. Ralé in bout sa. Ralé in bout, ah, bin, konmsa, la, bann sak la, la. Dé k'ou ariv, ou komans atak lo koshon, hein, avèk in gro kouto la, la, hein. Nou lé pa an rotar, mé nou lé pa an avans. Ah ouais, sa, tèt koshon ankor an antié ? Tèt koshon ankor an demi antié, demi antié tèt koshon. Ouais, bout la figir, bin, hein, solman fo mèt ali an profil. Fo mèt ali an profil, hein, ou néna in tèt koshon, voilà. Dan la limit, tiens. Alé la, gard la. Mèt a lanvèr, la. C'est moi, je vous vois, je m'appelle Cochon et je vais être cuit en massalé. Avèk brinzèl dedan. Je vous entends, gard mon zorèy koman i kat pou sa, sa. Kanal Austral, le magistral. Ah bon ? Bon, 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 bon. Ah ouais, ou osi fé in kou koté figir ? Ah, shakinn in koté figir. Voilà, hein. Les amis, je vous présente Calix. Calix, dis bonjour. Koman i lé, Calix ? Ou lé bien ? Sa pa kasé lé kui, sa, tout est bon dans le cochon. Ouais, mèm la tèt. Ouais, la gueule cochon, ouais. Calix, bonne cuisson, ouais. Mèrsi, mon frèr. Ah, bon. Calix, sé konmsa, dousman, in ti morso, sa, hein ? Ah, sa, i koup pa gro, sa. I koup pa gro, sa. Mé konmsa, li na de méyèr ke la viann normal, li. Sa, vo myé manz la tèt koshon ke manz dot morso ladan mèm, néna tout. Ah bon, ah bon. Hein, é koné koshon lé intélizan. Hein ? Li koné konté. Ah bon ? Li koné di rienk in. In ? Ah, ah. In, in. Ah bon, sa, sé in blag a Toto, sa. Hein ? Ouais, ouais. Ah, lé zanimo lé pli intélizan, ou koné sé ki, ou ? Hein ? Lé zanimo lé pli intélizan, sé in krapo. In krapo ? Oui. Poukoi ? Li di, ou kroi, ou ? Ou kroi, ou ? Bon, bon, lé bon, lé bon. I lès azot koup sa trankilman. Apré, ou sa fé atak tout suit, ou la, hein ? Sa, i la tout suit, zépis i vien, ma la amenn masalé isi, pi masalé. Lavé bon masalé isi. Mé bon, la fine fé lay laba, i rès zoignon pou fé. Masalé a la gama mèm. Piman, mèt in pé piman dedan, mé mèt pa piman. Ou pé mèt piman dedan, sa. Non, bin, tout moun i manz sa, i manz piman, non ? Ah oui, oui, oui. Non, oui, mé mèt pa bonpé. É sak i manz pa piman, é bin, li manz pa sa, li. Bin, mèt pa bonpé. Lé bon, ok. In ti rou, in ti sos a koté. Lé bon. Calix, out kouto la, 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 hein ? Ouais. Ouais. Ah bon, demann aou sa pran sa, hein ? Dout avèk. Ouais. Sa, kokoté, in kouto. La pèrsone té sèrv pou koup koko, ah bon. Bin. Laba, à Diego, sa, Diego, Madagascar. La rout, non, moin 10 an sa, à peu près. Hein, ouais. Na plis de 10 an, sa. Plis de 10 an. Ah oui, nou va dir, bin, 16, oui, prèsk 10 an. 10 an, oui. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Parske té avan 2014. É la, ou la mèt sa dan out valiz, ou la amenn sa isi. Ma amenn sa isi, ma pèy. É ou kuizine avèk sa toultan, hein ? Ma pèy 20 000 arias. Konbien i fé sa ? 20 000 arias, zordi, i fé 4 éro. 4 éro. Bin. É sa, néna lontan, sa, mi sèrv sa, hein. Hein, hein. É mi sèrv ali rienk pou koup pou la kaz. La viann. Hein. La viann, tout zafèr, mé solman sa pa koup de boi, rienk sa. Ouais, ouais. Hein, hein. Sa, zamé koup bèf avèk sa, hein. Ah bon ? Oui, kan mi fé la kuizine, sa mèm, mi koup avèk moin. Kèk ti rès zorèy solman, apré lé bon la. Apré lé bon. Hein ? Zorèy koshon dan marmit poi. Zorèy koshon dan marmit poi, la, zorèy koshon avèk brinzèl, la, hein ? Avèk brinzèl, hein, zorèy koshon, hein ? Masalé, hein ? Masalé. Masalé la tèt koshon avèk brinzèl, hein ? Lontan, lindi, lo lindi, dan tout komèrs, té vann ti pla pou manzé, la. Hein ? Tèt koshon, sa bann kari soula, hein. Ah bon, kari soula, mé non, sé pou sa i apèl kari soula dan lo sid laba. Ben. Hein ? Ben. Kari soula, la, i di. Ouais, ouais. Kan ou na mal de tèt landmin matin, la. Hein ? Lindi matin. La, kan ou mèt tout tèt koshon dan la marmit, ou fé revnir ali in ti pé avèk de luil, san zépis, san rien. San rien, parske si ou mèt de sèl tout suit, i fé de lo. I fé de lo, é de sèl i fé de lo. Ben. Ben, de sèl i fé rétansion de lo mèm, sa, ou koné sa. Ouais. Ben, hein. Donk, rienk de luil alor, hein. Rienk de luil. Sé pou sa ke moin, mi èm pa tro kan i mèt de sèl dan luil kan i komans fé kui manzé la, hein. Oui. Parske, an fèt, i zèn pa, parske lo gou de sèl i rès mèm, li, sof ke i fé de lo apré. Kan ou fé kui in afèr sou la, de sèl la. Ouais. Léfé shimik. Ouais. Hein ? Ouais. É ou, lo but, sé ke li rann son lo la, hein. Oui, donk, si ou mèt de sèl dedan, sera pa tro bon pou linstan, hein. Mé li rouzi avèk lo sèl, hein. Ben. Li rouzi, mé i rès de lo dan la viann, hein. In instan, ma mèt ali, moin. In instan, kan li bien rann son lo la, hein. Voilà. Kouplé, la. Kouplé. Sa, ali, ou gèt, ah ouais. Ali, la, ou gèt. Atann, la, ou gèt, li osi, si, la, ou gèt. Li tap amoin, li fé plèr amoin. Li fé plèr, ah, ouh. Ah bon ? Fé ont amoin, si Kanal Austral, Soignon. Soignon fé ont aou, Kanal Austral. Sé sa. É apré, ou san mové. Apré, ou san mové. Bon, mé i san, di, koman, mi karès in fi, i di amoin koman, bon, mé i san Soignon. Ma di non, sé ton bra, i san konmsa. Bon, mé mi lès aou plèr in pé, moin, alor. Ah, mi fé pitié, mi fé pitié. A sa fanm mi travay ali, li fé plèr amoin. Sé in mové fanm, Soignon, la, hein. Alé, aou. Eh, bon, mi sava, mi sava, mi lès aou, mi lès aou dot shagrin. Alé, aou. Mi lès aou dot shagrin, moin. Mé bon. Poukosa ki moin garson fasil ? Soignon, ou va gout amoin, mon kari. Kan li fine bien rann son lo, la, ou razout son sèl. Alor, mi di ankor, fine pléré, mintnan sa lav brinzèl. Lav mon, lav mon. Lav out brinzèl. Ah. Lav mon tété. Sa mèt mon tété dan tèt koshon. Ah. Ah, bon. Zoli tété, hein. Ouais, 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 ouais. Mé tété pli tro, ah, ouais. Eh, lo morso, li di koman ? Las pa mon brinzèl, madmoizèl, ou gingn la gratèl. Mamzèl, ta gingn la gratèl. Tous pa mon brinzèl, mamzèl, sa va dan la viann koshon. Ouais ! La tèt koshon. La tèt koshon. Ah, tèt koshon Calix. Hein, Calix. É, ah, ousa ou pran sa la, ousa ou pran in ti zafèr, sa griyé dedan, hein. Mavé in ti poi léspri pou sa. Ben, lé pa grav, lé bon, alé, on va avèk sa alor. Hein ? Lé bon, mé alé, mé fé pou ou la, hein, a koté. Non, mé ben, la, sinon, mi ral marmit. Ou ral marmit in instan, sa alim sa. Si ou sa alim sa, de tout fason, fo bien alim ali, non ? Oui. Sa. Purifie in ti pé, sinon, hein. Ouais, i fo pa ke lo fé lé for, donk, ou shof lo marmit, ou larg dedan é ou tinn de fé. Ah, ouais, bon, i kraz ali dan pilon apré. Ou kraz ali dan pilon. Ben ouais, sa va vit, hein. La pa bezoin fé revnir ali konmsa, hein. Non. Rienk la shalèr de la marmit, lé sifizan, hein. Asé pou li. La, sé pou li, hein. É voilà, li fine shanj koulèr tout suit, la. Ouais, ben, li vien maron. Fo pa li vien noir. Ouais. Ah, moin, bon, voilà. Instan, mi pil ali la dedan. Ah, i fo mont lé zarom pou ke lé zarom i sort in pé. Bien, hein. La, kan li lé konmsa, la, normalman, li lé bon, hein. Bon, li la. Ah, bon. Bon, li lé in ti pé gra, solman osi, li lé in ti pé la gras osi, hein. Non, mé la, la tèt la, la tèt la. Ouais. Li mèt in ti pé dolo, déglas ali. Déglas in ti pé dolo. Kol pa tro. Bon, vien mèt bien zone la, dedan. Voilà. Komans sanz koulèr, la. Ouais, sanz koulèr. Pa bezoin tap ali bonpé pou sanz koulèr. É, ah, pa bezoin ali. Hein, ben, ah ouais. A la gama. A la gama, hein. Voilà, le massalé. Voilà. É la, tout suit, le massalé dedan, hein. Ah, ou lé plito bien masalé oubien pa tro masalé, ou ? Bien masalé, bien masalé. Mé pa tro kan mèm. Mèt in ti pé masalé, rajout in ti pé sa apré, bin. Bin, pé rajouté. É apré, lo brinzèl, ou rajout an dernié, ou. Hein, fo lès ali kui, hein. Voilà. Parske la, li, i fo li kui, li, hein, la tèt koshon, la. I fo gingn la koulèr, mé i fo, i mank in pé kuison, hein. Kuison, fo doné. Voilà, bin, hein. Amiral mon marmit, i bès in ti pé dolo dan lo pilon, la. La, ou rajout tomat osi dedan, hein ? Dé ti tomat. Dé ti tomat dedan. Voilà. Hein ? Sé in afèr ou manz pa sa, mésyé Ratnon. Koi, la tèt ? La tèt koshon. Non, la tèt koshon, non. Ah, non, fromaz koshon. Alor, nou, mèm, nou, moin osi, non, mé fromaz, di mal. Fromaz de tèt, mi manz. Ah bon ? Mé la, konmsa, la, non, mi gingn pa. Difisil. Salad mizo. Salad mizo, ou manz. Hein, hein. La, sé in masalé, la tèt koshon avèk brinzèl dedan, hein. Bien brinzèl. Bien brinzèl apré, hein. Oui, oui, bon. Mi gingn pa, mi gingn pa, mi gingn pa, mi gingn pa. Fo pa pans la tèt, parske si ou pans la tèt, lo koshon, a koi i resanm la ? Eh, zamé di aou konmsa, kan néna in moun, konm la, kan ou la anvi dir in kozman, ou di, "Espès la tèt koshon la." Hein ? Ouais, mé donk, li di la tèt koshon, li lé pa tro zoli. Mé an zénéral, sé pa son tèt i resanm a in tèt koshon, sé son konportman. Son konportman, la tèt koshon, i resanm a tèt koshon. É néna isi, la tèt koshon. Pa isi, dan la kour, La Rényon. Koshon tèt bèf. Mé bien, ah, ou ta la, ou la trap tèt koshon, mèt su tèt. Bin ouais, bin, déza, mon tèt, sé tèt koshon, parske sé, eh, azor, o Calix, sé in zot trap, moin fé masalé avèk mon tèt. Sa tèt, ti tronp. Mé bon, bon, apré. Mé, ouais, mé La Rényon, té apèl tèt bèf, demoun té apèl tèt bèf. Oui, sété lansien. Di pa lo non. Non. Mi dira pa, mi dira pa. Ok. Bon, li lé pi la. Mé li la fé kan mèm in lon sirkui, hein. Sa fé, ah, 6 an, mèrd. 6 an, 6 an. Mi rapèl, nou té pti la, mi ékout Rényon, la tèt bèf, tèt bèf. Hein. Sa i lé sa. Ouais, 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 ouais. Apré, moin la koni. Mé sété la périod. Ouais, bin, dan sèt périod-la, lavé moukataz, ouais, lavé moukataz an politik. Ouais. Hein, konm la, fini, la éstonpé in pé. Lavé moukataz, mé lavé pa la méshansté. Non, lavé pa, ouais. Mintnan, nou lé dan la méshansté, mé la pi lo moukataz. Sé domaz. Sé domaz. Hein ? Ou fé moukataz ke méshansté. Ah, mi, mé dé. Parske kan li té gourman. Ma frékant aou, kan ou fé moukataz, kan ou fé méshansté, frékant aou. Ah bon, sé nout influenseur. Eh, mé la, koman i fé la, ou di amoin vien manzé, si na rien, la tèt koshon, bien, sa va, non ? Na lo kuizinié i ariv, gard ali koman li koz, gard Bernard koman li tann laba. Ah, sa, Bernard, sa fé pintad, pintad, donk on va voir. Ah, dakor. Ouais, épi apré, Calix, sa fé in ti pé, in ti poulé kroustiyan, vit fé. Bin, la boit sardine, fé pa kui. Bin si, la fé boit sardine. Ah oui, ah oui, non, mé ou doi pa manz sardine, non ? Ah, mi préfèr, moin, la boit. Bin non, bin ou la arivé, alor. Hein, mésyé Ratnon té atann aou pou k'li fé son ti pintad o konbava. Bon, sa fé la. Sa fé alor. Ouais, atak tout de suite alor. Bin, lé bon alor. Mi lès azot alor. Ok. Zot dé la arivé. Zot dé la arivé. Bin non, nou la arivé ansanm alor. Dèk Bernard la arivé, la atak tout de suite lo pintad, hein. Alé, plézant pa. Bernard, plézant pa, ou koup tout de suite lo pintad, hein. Ah oui, koup ali mintnan. Hein ? Omoin konmsa, sa sé in afèr de fé. Fé frit ali bien, tout bann zépis, tout la fine fé. Tout paré, té la mèr, isi. Bin, konbava, son moman, pankor pilé, ashé, machin, mé sa, ma lès aou lo soin. Ouais. Hein ? Lé bon, ok. Bin, ma mèt in ti pé, konmsa. Sèl, poiv, lo tin é in pé fèy konbava. In pé fèy konbava. Mé fèy konbava, ou la pa krazé la, hein ? Ah non, apré. É la, sa fé revenir ali dan luil konmsa, lé zépis, tout lé pré la. Tout lé pré, hein. Sa, sa va vit, sa. Oui, sa, sa, in instan. Ouais. Hein ? Pi pintad, pa bezoin bonpé, bonpé de kuison, li, non ? Non. Non, pa konm in kok. Pa parèy. Pa parèy. Hein ? Sé in poulé, sa, sé konm in poulé. Ah ouais. Mé in poulé avèk in shèr in pé rouz, hein, kan mèm, hein. In pé rouz, hein. In pé rouz, ouais. In pé konm kanar, hein. Ouais. Voilà. La, nou na in ti pé sèl, in ti pé poiv, son tin, in ti pé konbava. Ouais. Bin, nou pans, nou la kui ali konmsa, avèk in ti pé zoignon, in ti pé lay, ouais, in ti pé tomat, donk, nou pans, é lé fèy de konbava, ou larg ali dedan, ou kraz pa, ou larg ali dedan konm kaloupilé. Non. An fèt, kan ou larg ali, li larg in savèr, donk li rant dirèk dan la shèr. Ah, lé bon. Épi, i san bon. I san bon. Hein ? Ouais, i san bon. Lé bon. Bernard, comment ça va sinon ? Ça va bien, comme la dernière fois. Ben, ça va très bien. Donc, on a la pintade qu'on va ce midi. É moin la, nou la shanj in ti pé de sèl, pa gran shoz, hein. Ouais. Ben, sa shanj in ti pé ? Non, non, parèy, mé nou la fé pétèt in pé plis, mé parèy. Sa sé ou la ? Poulé. Hein ? Sé poulé kroustiyan, dan in ti marmit konmsa, alor ? Ah, ben, i bouf pa tro de luil. I bouf pa tro de luil. Ah ouais. Luil fritir, luil spésial. Avèk dé kuis de poulé, alor, hein ? Ouais. É ou la prépar lo pat déza ? Sa lé vit fé. Sa lé vit fé ? Ben, sa, lé sho, li la, ben. Lé bon, dakor, la. Lé bon. Bonjour, Jean-Claude, ça va ? Vous allez bien ? sa va, oui. Lé bien. Ou sa fé in ti sos sardine ? Ben, banna di amoin. Moin atann kan in fé lé lib. Ou atann kan in fé lé lib. Mé mèm in fé d'boi, la, mé lo fé d'boi lé pri osi, hein. Parske néna in bon fé d'pla zordi, hein. Lé vit fé, sa. Ouais, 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 hein. É bon, alor, ben, ok. Éfèktivman, mèt dedan. Ou fé konm bann sirurzien la, dèk ou ariv, ou lav out min dabor. É apré, ou komans kuizine. Lizièn avan tou, mon frèr. Lizièn avan tou, bien sir, bien sir. Mé alé oir in ti kou Calix, parske Calix sa prépar sa sos, Calix, hein. Voilà, donk dan lo poulé kroustiyan, hein, ou la fé, ou la koup an ti morso ? Oui, fine koupé. Ou la fine koupé ? Pa gro. Ouais. Sèl, poiv, ou la mèt dedan. Voilà. In ti pé de sos d'uit, hein, sos d'uit, bon. Ankor. Marinad. Marinad de poulé, hein. Ouais. Voilà. Apré, mèt dolo pou mouy ali. Ou mèt dolo pou mouy ali apré. Lé bon. Poiv, in ti pé d'sèl. In ti pé d'poiv, in ti pé d'sèl, pi mèt. Ah, déglasé in ti pé, la. Ben, dékrout in pé. Ouais, ouais. Dékrouté mèm bien. Dékrouté. Bon, déglasé, dékrouté. Sé pa mal. La, ou mélanz out poulé kroustiyan. É sèl, poiv. Sèl, poiv, sos d'uit é in ti pé de sos de poulé. Voilà. Hein ? Anfin, marinad de poulé. In ti pé. É mé i aprann koné. É i fé a lèy. Hein ? Hein ? I fé a lèy. Hein ? É lontan, kan, dan lé zané 60, la, rant larmé, i éstim out grandèr, la, kan lo mèt. Ah, kan lo mèt, i éstim. Ou di ou fé 1 mèt 65, 1 mèt 70. Voilà, gard aou, ouais, avèk la toiz, la toiz. Ouais. Ben, i mèt aou a koté. Ouais. Ben, apré, si ou té, out livré militèr, ben, i mèt in grandèr, mé lé pa, lé pa sa, hein, lé bon. Hein, hein. É shanj koulèr, non ? Ouais. La, kan i shanj koulèr, sa rajout zépis dedan. Sa mèt in pé zoignon osi, hein. In ti pé zoignon dedan. Sé pa dopi talèr ke ou manz ? Non, mé mal o dan, mé manz in pasti pou mal o dan. Manz in pasti pou mal o dan. Hein, hein, sé bon. Zoignon dedan, hein, tout de suite, hein. Sé prop. Ouais. Épi, fo pa tro fé sal dedan, in pi, hein. Sé méyèr. Voilà. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Voilà. É la, in ti pé de fèy de konbava konmsa, konmsa. É apré, kan i manz, i anlèv lo fèy konbava, si i vé, sa, si i vé pa manzé. Oui, bah. Hein ? Voilà. Bon, tout de suite. Sèl, parske ou pé pa mèt de sèl tout dedan, alor. In ti pé mèm, d'ayèr. Alor, mèt in ti pé. Kan ou fé revnir, ou mèt in ti pé, la, ou azout in ti pé, hein. Dakor. Ah, sé bien la, hein ? La, i mank out farine, ou la ? Farine de maniok, sa ? Ben. Bon. Bon, demin, mi tourn in émision sur quelqu'un qui fabrique de la farine de manioc ici à La Réunion, hein. Ah bon, mé bien, li ma itiliz son farine de maniok. Hein ? Ben. Bon. Voilà, demin, mi tourn lémision avèk li demin. Ah bon ? À la Plaine des Palmistes. Dakor. Ben, lé bon. Voilà. Bon, la, ou machin, la, lé bon, hein ? Ou tourn, hein ? Pèrsi é zoignon vèr, ben la, hein. Sa, sé pou out pintad de konbava, hein. Voilà. Pou la dékorasion a la fin, sa, hein. Ouais. Lé bon. Eh, Malo, kosa ou fé laba ? Ou prépar out zépis pou out ti sos sardine ? Ouais. Hein ? Donk, piman. Piman, lay. Lay, zinzanm a koté. Zinzanm, sos zoignon, tomat. Ah ouais, sa, lé bon, lé pré laba de lot koté, hein. Lé bon. Lé prop, hein. Ou la lav out min, hein. Di bien, banna, ou la lav out min, hein. Oui. Voilà. É la, out poud de maniok la, ou sa mélanz avèk, hein. Ouais. Alor, ou trap in ti morso konmsa, ou larg ali dan la poud de maniok konmsa, ou tourn ali bien. Voilà. Fé boir ali lo poud. Fé boir ali lo poud. Ou boir pa lalkol la, ou boir la poud. Hein, hein. É bon. É la, apré, out luil la fine bien sho, la, ou sa larg ali dedan. Sé bon ? Sa i lé la. É bon, hein. Ah, ou na mèm in ti pasoir konmsa, talèr, ou larg dedan, konmsa, alor. É ben. É ben. É la, Julie la ni rozoinn anou. Hein ? Julie, ou voi lé poulé kroustiyan ? Koman ? Ou voi poulé kroustiyan ? Ben, mi voi an tou ka lo débu. Lo débu. La dernièr foi ke Calix la fé, lété ékselan. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Sa, sé avèk la poud de maniok ou rajout, ou sé la farine par desi ? Sé la poud maniok. La poud de maniok, pa de farine ladan. Bon, néna André ki arivé laba, a koté avèk Michel. Oui, André Michel. Hein, ben, si ou pé alé akèy azot, s'il te plaît. Hein, mèrsi bokou. Oui. É la, ou kontinié, out poulé kroustiyan. Voilà. Sé in instan, sa. Sa, sé konm in tchak-tchak indien. Koman i di sa, in ? Tchak-tchak. Tchak-tchak. Alé, bon, tchak-tchak. Djak-djak. Ou koné pi, moin, koman i di sa ankor ? É la amuse-bouche, alor. Hein ? Voilà. Ok. Ben voilà le ti pintad. Ouais. Hein ? Pintad lé terminé. Ouais. É la, nou sa mèt in ti pé pèrsi dési. Pèrsi avèk zoignon vèr dési. Voilà, mé non. Voilà. Eh ben. Voilà, ben, lé parti vit, alor. Hein ? In instan, sa. Éséy. An moin de 30 minit. Éséy. Mé bon, hein. Merci Bernard. À tout à l'heure, alors. Allez. Alor, ou té prépar ti rougay sardine ? Sos sardine. Sos sardine. Hein, Toto osi la ariv avèk nou zordi. Toto, sa va ? Sa va, Paul, koman i lé ? Sa va, ou mèm ? Ben, zordi, sé in ti vandredi. Trankil. É trankil, apré, na sèrtin pèrsone i manz pa la viann, konm moin mèm zordi. Ah, zordi, ou an karèm. An karèm. Ben. É nou manz in ti pé. É voilà, boit sardine lé aligné isi, o gard a vou. Hein, boit sardine lé o gard a vou. Ou ri, ou ? Ben, Calix fini, la, ou prèsk a la fin, ou la, Calix ? Ouais. Hein ? Voilà, le ti poulé kroustiyan, konmsa i donn apré, in foi ke la fini. Hein ? Atann, sa, néna in parti lé bon. Néna in parti lé bon. Lasièt lé vid laba dovan. Ah, ben, non, sa ma ranpli. Sa ma ranpli ali. Hein ? Ranpli ali. Fé zoignon vèr pou le rougay, pou le sos sardine. Ti pé zoignon vèr dedan. Ouais. É donk, sos sardine la, malo, fo kraz tomat la, hein. Ah oui. Hein, parske tomat lé pi rouz konm avan, hein, lé dir, tomat. Tomat sou sèr. Hein, soi-dizan, la di, sèr amoin for dan té bra, mé la pa sèr bien bonpé, parske lé dir mèm, hein. Tomat lé dir konm la, hein. Fo kraz, kraz ali, la. Kraz in pé le tomat, hein. Non, mé konpran pa, moin, tomat sou sèr. Fo sèr in pé. Ouais. Mé i sèr pa, a mon avi, hein. Ben. Lé bon, sos la ? Ben, koman ou voi ? Ah, la, lé bien, trè onktuèz. Sé konmsa i fo fé in sos sardine, hein. Hein, di banna donk. Di azot. Hein, di azot, voilà koman i fé in sos sardine. Hein, é ladan, la, ou pé mèt bishik, ou pé mèt poison, ou pé mèt sardine. Hein, ou pé mèt in bonpé zafèr la, hein. Mé bon ti kou zinzanm, donk sé pou sa ke néna dé poison. Hein, ou la vid in pé d'luil, hein. Oubien ou la lès luil ? Non, non, ma lésé. Ou la lès luil alor, hein ? Ou va pa mèt bonpé dedan. Pa mèt bonpé d'luil dan le sos, donk ou la lès luil, hein. Dabitid, moin mèm, manèv pou fé sa pou moin. Hein. Dé poison laba. I apèl Toto manèv dabitid. Ouais, hein ? Toto manèv dabitid. Hein, lé bon. Ah, moin, son komi. Voilà. Toto di dabitid, néna manèv pou fé sa pou li, la, zordi, na poin manèv. Son manèv parti bat karé. Hein ? É la, ou tourn ali in ti pé. Ou lé plito du janr sardine ékrazé ou sardine i rès in pé antié, ou ? Sa i lé in pé antié. Ah, sé in pé antié. Ben. É bon, alor, ok. Ou vé voir la tèt koshon, koman i J'ai envie de voir la tête de cochon, je ne sais pas du tout à quoi ça ressemble, hein. Ah bon ? D'accord, alors. Ouais, bon. Tu as l'air d'être étonnée. Je ne devrais pas, apparemment. Tiens, prends ça, s'il te plaît. Ah non, elle est trop gros, elle est trop lourde. Non, mais rien que pour soulever la couverture. Que pour soulever la couverture, marmit lé tro lour pou ou osi. Alors, ça, c'est la tête de cochon. Hop là, hop là, hop là, faut baisser un peu le feu, là, hein. Alors, ça me rappelle un truc qu'on avait regardé sur... Non, on va mettre le feu parce que sinon, ça nous sera trop en retard, Calix, hein. Lé bon, hein ? Non, lé bon, hein. Mais faut tourner un petit peu, hein. Ça me fait penser à un film qu'on a regardé sur les charcutiers en France. C'était un couple qui prenait de la viande d'humain, qui faisait passer ça pour du porc turc. C'était vraiment une qualité de viande extra. Ouais, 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 ouais. Voilà. Et là, en fait, ben, i té mont koman banna té démantèl, ben, ou koné, la Turquie est un pays musulman. Comment tu peux avoir de la viande de porc là-bas ? En partie musulmane, en partie. Ouais, donc, voilà, donc c'était assez ironique, hein, pour le coup, hein, le porc turc, c'était assez ironique. Bien sûr, bien sûr. Mais après, les films français commençaient. Eh, toujours passer un petit message subtil. Lé bon, lé bon. Talèr la mavé pèr, ou koné. De quoi ? Té mavé, mon kèr la tranblé. Pourquoi ? Non, pou dir amoin konmsa ke, a kisa i resanm in tèt de por. Ah, moi, je n'oserais jamais. C'est toi qui as pensé, pas moi. Moi, je n'oserais jamais, hein. Bah bon. Tu me connais. Oui, oui, je connais. Je suis gentille, moi. Je rentre pas dans tes pensées, mais... Je suis de toute bonté. Oui, je sais, je sais, voilà. Je sais, je sais, je sais, je sais. Mais mi konfésra pa, moi. É apré, ou koné, hein, avoir une tête de cochon, là, hein, lé pa si mové ke sa. Ah non, parce que si manger crée le bonheur, donc fo ke la tèt de koshon i partisip kan mèm. Mais ta tête sera mise à prix à ce moment-là. Non, ou la pa konpri, moin, voilà. Si manger est un bonheur, la tête de cochon y participe. Ça, c'est une chanson qui a été faite par un grand ami à moi qui est décédé dernièrement, et qui s'appelle ici, pas Bernard Mayos. Bernard Mayos, exactement. Mais il fait longtemps, Bernard Mayos, paix à son âme, hein, voilà. Si manger est un plaisir, je serai heureux d'y participer. Ah, Bernard Mayos, de mon souvenir, c'était un très bon vivant, c'était quelqu'un qui aimait la bonne cuisine, la bonne chair, le bon vin. Et ben là où il est, ben voilà. La chanson s'appelle Alors là, mi rapèl pi, moin. Le Petit Zébu. Ah, mais c'était pas du tout Tête de cochon, alors ? Oui, bah non, c'était le Petit Zébu. On l'a d'ailleurs aussi interprété la chanson avec lui, je me souviens. Voilà, voilà. Et j'ai chanté sa chanson après son décès. Yes. Un petit hommage à lui. Un petit hommage à lui. Voilà, hein. Voilà. Voilà. C'est à ce stade-là qu'on rajoute le... Fé kui la viann avan. Fé kui la viann avan. Apré, la, on rajout le brinzèl dan la tèt koshon. Fé fonn tro le brinzèl. Sinon, i fonn tro. Hein ? Voilà. Tourn ali in ti pé, apré la, sé bien ankor kui. Parske sa, i fo lé bien kui, sa, la tèt koshon, la, kan mèm. Eh, ah, ma tiens, morso, regard in pé. Ah, la pa kui. Non, non. Ah, ou gout, ou gout pa li, moin. Ah, ma fine gouté talèr. Ah, moin, mi gout pa li, moin. Non, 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 non. Di Atouman. Atouman ? Non, mé di mésyé Ratnon. Bon, pa tèt koshon. Jean-Luc Ratnon osi, di amoin konmsa, li, non, la tèt koshon. Kan zot i manz pa tèt koshon, hein ? Mé parske la tèt koshon tro vilin. Lé vilin, zot. Bon, la, sa ou gouté alor. Mé apré, sa, ma apèl Julie. Apèl Julie, voilà. Viens, viens goûter. Julie, viens, viens goûter la tête cochon, s'il te plaît. Ma di ali, ma di ali. Ou di ali, ou di ali, hein, parske, hein. Oula, ou pli zoli la tèt koshon la, mé non, pli vilin tèt koshon, non, pa. Non, non, la di konmsa, mi manz pa sa, moin, la di konmsa, i fo rod in moun lé pli zoli ke la tèt koshon pou gingn manz, pou gouté, parske amoin, amoin, pa bon. La pa pansé aou, non, mé amoin, Calix, pa gingn pa. Amoin, Calix, mésyé Ratnon, nou gingn pa, nou. Parske la di konmsa, i fo in moun lé pli zoli ke la tèt koshon. Mé nou noré pansé a Johnny Hallyday, koi, ma gueule, qu'est-ce qu'elle a, ma gueule ? Voilà, alé, gout. Lé pli vilin tèt koshon, sé pou sa nou manz pa tèt koshon. Ah, ou pli zoli tèt koshon, gout in kou. Non, ah, pa tèt koshon, moin. Ah, non, non, non. Ou lé pli zoli. Donk, ou pé gouté. Mi koné pa koman i fo prann sa, la, hein. Alé. Mé si, sé in konpliman, sa. Alé, alé, vien, ou. Non, vien trap kan mèm, pa sho, sa. Alé, vien, ou, vien, ou, vien, ou. Sé bien, bien sali son zong. La kuison. Kuison. Alors, bien moelleux, la cuisson est bonne. Oui. Le sel, i mank in pé. Peut-être un petit peu de sel. Lé bon. C'est ce que j'allais dire. Tiens. Dayèr, parske la, ma mèt brinzèl. Il manque juste un petit peu de sel. Donn amoin gouté, moin pli zoli tèt koshon la, moin. Et ah, voilà. Aïe, aïe, aïe. Bon. Calix, la, le brinzèl fine fonn, la, hein ? Pa tout à fait. Pa tout à fait. Brinzèl lé dir. Brinzèl lé dir, parèy tomat sou sèr. Pli dir ke la viann la. Ah bon ? Eh ben, la viann fine kui. Donk, brinzèl pankor kui. Eh, sa brinzèl gramoun. Ben ouais, ouais, ouais. Julie. Mèt in ti pé dolo. Ben ouais, Julie. Brinzèl la fine kui. Brinzèl la fine kui. Non, brinzèl pankor kui. Lo viann fine kui. Koman i fé la ? Ah ben, i fo zis atann ke la brinzèl i kui, apré. I gingn pa disosié lé dé in instan ? Ah, i gingn pa. I gingn pa ? Non. Kan la fine mélanzé, i gingn pi sa disosié. Ah non, i gingn pi. Mé la, koman sa fé la ? Ben, sinon, lo viann va kui tro. Ah ben là, c'est pour ça que le timing est important. Le timing est toujours important. Hein ? Non, mais je pense qu'on va gérer la cuisson. C'est-à-dire que soit là, il faut vraiment avoir un feu fort, comme ça, ça cuit direct d'un coup. Oui, mais là, parce que si c'est trop doux, ça va porter préjudice à la... Va cuire encore deux fois. Ah ben, la tèt, sa koulé. Voilà. La koulé ? Elle va couler. Koul la tèt. La tèt, sa koulé. La tèt, sa koulé. Elle va fondre. Moin la zamé vi in tèt koulé. Moi, j'en ai déjà vu. Enfin, dans l'eau, oui. La rivière. Kan i sort au-dessus du pont, là. C'est un peu particulier, ce débat-là. Tiré par les épingles de la tête. Aïe, aïe, aïe. É la, lo rougay sardine, lé bon, lé fini. É la, sa razout tout zoignon vèr dedan. Sardine, hein ? Bon. Sé sardine, hein ? I sa razout zoignon vèr dan lo rougay sardine. Oh là là. Voilà. Jean-Yves, vien voir sa. Vien voir koman lé zoli, sa. Hein, regarde, regarde sa. Hein ? Sa, sé mon kari, sa. Sa, sé out kari préféré, sa ? Sardine Robert, sa touzour été mon kari. Non, mé sété pa Robert, sèt-la. Sé pa Robert ? Non. Waro, Waro, Payet. Payet. Payet, Payet. Payet, sèt-la. Payet, ah ben, ékout, la lèr bon osi, hein. Payet lé ba, Payet lé o. Mé koman, toi, tout lé o, sa. Ben. Lé o, sé bon. Non, sa, sé ékselan, sa. Voilà, voilà. J'adore ça. É an plis, gard kisa i sèrv amoin. Julie, sé bon. Hein ? Ah là là, hein. Oui, la sos osi, té. Ben, attends, oh, té. Li égzijan posib, la sos tout. Ah oui, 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 sa va alé bien. Hein ? Attends, mi mèt bien la sos pou moin, la. Lé bon. La mi manz in bon manzé. Hein. Manzé du vandredi. Hein. In sos sardine ki la fé. Mé pou ou, tou lé zour sé vandredi, ou alor ? Ouais, amoin, mé tou lé zour, moin lé an karèm. Tou lé zour sé vandredi é tou lé zour lé férié. Mé bon. Malo, alor zordi sé la viann oubien sé in ti pé la sos sardine osi ou ? Ah, mi pran in pé lé dé. In ti pé lé dé ? La viann, mi manz pa. La tèt koshon, ou manz pa ? Non. Ah, non, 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 non. Mé la, ou pran in ti pé pintad é in ti pé de sardine. Sardine, voilà. Voilà, sé bon. Christelle. Mé lès ali. Alon manzé. Alon manzé. Sé koi, sé koi ? Atann, banane. Atann, banane ? Oui. Bin, alé, bon, alor. Alé. Alé. Donc, faut les remettre dessus. Bon, bin, bon apéti. Merci beaucoup. Hein, bon apéti, Michel, bon apéti. Merci, Jean-Claude. Eh, Bernard la désidé de fèr in piman o dernié minit. Hein ? Sé in piman express, Bernard, hein ? Très bien, là. Hein ? C'est ça qu'on aime, le petit piment express. Ah là là là, Michel, pa de piman pou ou, alor. Ou atak tout de suit. Ou atak tout de suit la tèt koshon. Non, ah, c'est la tête cochon. Sa sé la tèt koshon, sa. Le pintad lé la. Voilà, le pintad lé la. Plus pintad, alors. Plus pintad, alors. Plus pintad. D'accord. Et puis, le sauce sardine de l'autre côté sur le feu, hein. C'est bon ? Ok. Bon, sé koi la mèt dan la piman la, Bernard ? Ékout, bin, in ti pé piman avèk dé sèl, dé zoignon. Ouais. Sé tou. Sé tou ? Sé tou. Ouais, lé bon. Avèk in ti pé zinzanm. In ti piman trankil. Un petit piment tranquille. Et avec une petite pintade. Voilà. Et la sauce de sardine qui est de côté, Michel est en train de prendre la sauce de sardine de l'autre côté là-bas, regarde là. Hein ? Et elle est super bien faite aussi. Zot la pa trouv in kuiyèr pli gro pou la sos sardine ? Mais c'est très bien, c'est très bien. C'est proportionnel à l'assiette. Voilà. Hein ? Voilà. Hein ? Mais quand même, hein, un vendredi, mange une sauce sardine. Ah bah, moi, mi èm, hein. Ah bon ? Dérange pas moi du tout. Et bon. Et voilà. Bon, ben, Julie, nou fé koi, nou ? Eh ben, on se retrouve, hein. Comme d'habitude, hein. Pour une prochaine émission. Pourquoi tu vas si loin ? Ben, je vais si loin. Demande-moi pourquoi je vais si loin. Il a peur que tu le manques. Voilà, ne va pas si loin, voyons. Ah, moi. Tu as perdu l'habitude de filmer ou quoi ? Tu veux que je prenne le relais un petit peu ? Voilà. Mé demoun apré i di konmsa, mi film tro pré. Ah, ça, c'est vrai, par contre. Ça, c'est une chose qu'il faut corriger. Je suis à l'américaine, hein, c'est ce qu'on appelle des macro-américains. Ou manz pa pintad, ou ? Si, mais il dépend des bouts de viande qui restent. Ah non, pour la cuisse, Alors, on a le choix. Ben, si na tro lo zo, mi manz pa. Ah bon ? Et après, bon, les gens tout le temps, i apèl amoin, i di konmsa, mi koné ou manz pa poisson, mi koné ou manz pa ci, ou manz pa ça, ou manz pa ça. Bon, ben, au revoir alors. Ben voilà, mais difficile, mais voilà, merci, au revoir. Ou manz pa lo zo. Non. Kosa ou fé avèk la gitar, ou la ? Écoute, tu m'as contrainte. Oui, et c'est mon guitare, ça. Tu m'as contrainte de porter la guitare. Ah bon ? Alors, quand tu me contrains de porter la guitare, je me dois de jouer la guitare. Alors, ce n'est pas une guitare, mais c'est un... Guitare basse. C'est une guitare basse. Voilà. Avec mes ongles, tu vois, j'ai carrément, comment ça s'appelle le petit objet là avec lequel tu... Médiator. J'ai mon médiator. Et voilà, je fais semblant, bien évidemment. Di au revoir parce que nou sava, nou la, i trène, i trène, nou la, hein. Bon, bah, écoute, donc sur ce, on a très bien mangé. Donc, on avait de la pintade créole combava, on avait une tête de cochon et on avait aussi de la sardine. Donc, c'était vraiment très bon le repas avec un petit piment pour vraiment réajuster le goût. Donc, on a très bien mangé. Et je vous dis tout simplement, bah, à la semaine prochaine pour une nouvelle émission de cuisine sur Kanal Austral, bien évidemment, avec de la musique, comme d'habitude, pour ne pas changer.